Cardon, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. APHLC songa hinpen mass joining a jaime kepadupon. Lakha Kretroxy, Soteng Dhenta ke parlo, Bali Jorimati, Sangti Langso APHLC songa hinpen mass joining pedupon. Bangso jaime kedeng pon laki, Bali Jori PS Pensi deng ponlo. Laben bangso jaime along don plikebra pho ahem tunatum BJP Congress Independent asong amina song che oponsi APHLC song along chepa ogdun. Soteng Dhenta exact boundary kavedet ajok penang anadim alongki plain district pen nang ke parlosi nang bad bomlu. Lason kachiman nang koke Karbi Anglong Autonomous Council ke chariatum ke thek the ajoklu. Lasila hai longri longpat kacherai komji aphan lapen methang Karbi akhe ajakong chepharangji aphan non kevangji MP election ahut kado kavi Karbi Anglong ara cheto dunpen ake hai jai kathar aphan pahai lonang pusi ake hai sarkiri rong phar ahin pen choning ripon. Labang swajai megalong alohiaman pen kachetong dun APHL CGS ake hai sarkiri rong phar Kursing Timung Rajesh Timung Bikrom Hanse Samson Teron laben arisang hotum chetong dun. Soteng Dhenta APHL Sime Phumen Singh Phangcho Chunbang James Singh Teron lapen APHL Si Soteng Dhenta along Klembang Phubang Phi lapen rong ara tatum chetong dun pen mai ing samjin pen pachun pon. Langso community hall along dak Soteng Dhenta constituency manela sakti langso PS long ilitum 60 awareness program lapen kada mass training program teng pono lapen bangso mass training program hut don plikebra phodi kato kabe don phokep so se BJP pen lapen independent pen akyong nage BJP pen ilitum APHLC no mas pe onno lapen laki lang atum an setame ilitum pini APHLC no chipo kon an ke BJP pen side lo lapen ke independent pen side lo ala ke damtang BJP ko program ason meeting ason ra BJP hijan APHLC pachekrong mat us masarandara net lah galipino itu long bangke asi pini dak Soteng Dhenta long selama munir atum nona bangke pini ke dak sangti lang so PS jolang setamong Soteng Dhenta lo PS doanong setame lapuson mass training program lapuson se BJP atum pen independent atum pen APHLC nona che pogdani phan non chisik ding dang lo lapen ke non Karbi Anglong lo constituency ko ratro ko setame arni bang sin itum mass joining program bangke itum ke dengi phan itum ke dam sekiune nona bangke apan inglong so do ana bangke tribal atum do ana bangke nona bangke Karbi Anglong apan ensil arlo ana bangke nona bangke APHLC long sing nona bangke ke bangje aphan chisik ben nona bangke sante so nalam dak Soteng Dhenta non kuanta exact boundary ave bangso bithak nang bi kupilok biko labangso putak ke non existing non ke dobom Karbi Anglong Autonomous Council along BJP ka chari bom team Karbi Anglong tunta dai do lage polo dangte Soteng Dhenta sonsona constituency ke lake dake aprang petame dake border problem theta aso border problem theta na joini si pini arni ladak itu hoilong edo tum same batai lo mati dak meeting che phana lapen kala chok kali ladak rong mong we ke dailom lapen ke hala ruthe lom ke dailom lapen ke hala silim khwa ke dailom ke la Kaziranga wildlife sanctuary la puna thuna ke bam pe na ke par pe na jo dak elephant reserve tiger reserve lahina pang dang pe na port ladak ke dorat phan eviction ni lo pasana lam darjulong lo lapen meeting da batai la tum dolo lapen itu dak Soteng Dhenta constituency long president who phangcho sangho pen chenglok ladak APHLC leader nong namya batai lo ladak meeting itu na lasi labangso wildlife sanctuary na pang danglong setame Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong BJP to mang kupia porsi ili tuma EM CM dolo ladak MLA dolo ladak HD minister dolo tuma MP dolo lam ethe nata ninje do mahidat ma dili karju gang tung bang lailo Soteng Dhenta constituency la Karbi Anglong aru sidoma mate plain district aru sidoma jong se Karbi Anglong aru sido polo tangte council ke ja tung ladak aseng tong chipi do nai lapen ke ladak 60 la habar bina ko se 60 lang ne ping ko eteng polo tangte Karbi Anglong la tribal area dake taking nar padona ngofale dake ki thikali kente ladak rata tung ladak ri chopanji Inodasar Pimar Sika Singh Narpi Chokat Dunjoya Puthak Ahemasor Longki Rongpi Lapen Alangli Tum Asomar Pen Puthot Hem Kachewang Thuji Aphanpura Kachuningri Pedopon Singhasona Hawar Rongpi Ronghang Langbirik Rongpi Arong Amekar Longki Rongpi Achor Sangpi Sika Singh Narpi Methang Achor Lapen Asomar Bang Phoaphan Chiturkang Chorsi Puthot Lang Meklu Inut Ahemepu Simeon Teron Along Aruni Phai Pho Arni Kadunjui Pusi Ahemasor Longki Rongpi Ahinpen Pachinipon Bangso ke kadun longjoi lake nilitum rongpi nok hummate rongpi chingrum amai kidun joi aphisi ke kadun puta pachinipon bon sitame lapupu ahemasor longki rongpi lapen nahok ledo pusitami ningchiroidora ahemasor lapen asomar bang phoaphan chejin sora ahem chewangnon chewangnangji purak choning riponlo
Lasi news kelang arat doan lapen Karbi Anglong arat doan atum jongsi theklong pulotangti bangsua number 9365904194 along nang pachini iknon pusi longki rongpi ahin pen solangdo sankur arat aphan choningri pedopon. Manja pen Joycing Senar Karbi Anglong News. Nang li jiwang tu ti nang li jedeng tu pami nang pusi kimat halom. La son lo nili bangke jeri sepu athe nili ke somado umati di. Bangko da somar ke. Bangko. Ite non nang li ko pisi puji nang la nang li hema sona hok le do sami jiwang tu non. Tong puji ma. Jiwang tu no ya lo nili bangke. O somar han ti jin sora. Ite nang li ne ke nang li ka mun thiat teng te la tung ko na sikidam ji ason chini do. Ke dam ye bangke hamren kali hamren alom dan dongka alom tumpreng alom dan dipu alom na pente ensehel umrongso alom. Ante nang li rada pan pachining tung ma mane la nang li hema sor tum na hok le bohadam sami alang li tum pan ke pachak cedera nama nang li phana pa khobor ji phana li chuning ring tung ara chuning ring tung lo la se nili bangke la non nang li tumang non lan nang than iglo la se nili bangke la mo do kabe la news kelang arada korte injir tum stani nili ke la theklok kan la news kelang pen theklong lo pro tante nili phan la nili lumpor pun lumpor dola la se la so pun lumpor nang kene nak papira na pathan ingna la se pun lumpor bangke nili pun lumpor bangke la hello na pachini adem bangada hello nase 9365904194 atolong borolong bangle pachin ingo pasini li pasini bangke cilong bet nangi pasini li hinten ke kala tego usama do Rahul Gandhi ke damtang Karnataka along kilik dode aprang Karnataka along sonpho alam chak aputhak chepapleng da prang popusi Rahul Gandhi pen ningjepon. Karnataka state along ke damtang kilik ahut Congress asong japo Rahul Gandhi pen vote kerek pon ahut sonpho ahormu chechak ponsi Karnataka along Congress asong chepahai ponlu. Lasi Rahul Gandhi pen radaphan sonpho kache chak pon ateng non chepapleng pon da prang popusi Congress asong japo Rahul Gandhi pen lamthi chepaklang ponlu. Lasila pusona sayalam chak Rahul Gandhi Karnataka along chepapleng pon thexer lo pulotangti Karnataka state along ki non ke wangje apor ahut ansitami ke haipon verje angring nang do bom tanglu. News Desk Report Karbi Anglong News. Amri kese brancha hin pen chepater piponsi Durong LP School along education awareness asai ke padupon. Amri constituency ke parlo Durong LP School along aruni phain korai CR ni Amri KSA aro penchepater piponsi education awareness program asai kedengpon labang solong KSA Amri branch mepu ajit rong pharpen mai chepahem phuponsi mayalong mesen alam the radaphan thanpon labang solong KSA central committee member Ren Singh Rongphar Hamren district committee game and sports secretary Babu Singh Milik lapen Durong LP School headmaster Men Singh Tokbi social worker Dor Singh Terang Pendanglok Penangan KSA long klemra pedang phubang phiatum chetong dunsi mayalong RDCP dun labang solong koson si Amri ahabar arat au somar atum ketok kelang anathu kapaprang dun pen kimisen atowar apia potoma phan kewan pithejima lapen ansu se ketok kelang amu anathu kapachi hung dunjia phan sitami alangli tumpen Durong arat atum phan than pari tikang wothat lang sopen Hemari Bongrung Karbi Anglong News. Ini ladak Durong LP School atheng no mate LP School along nitum Karbi lo charli asong pen dak osoma iltum asomar ke technique ni loga charli ni api pubendang lo osomar to mosok se dak chirok tok pen lo pathekima lo sa me se tin dak alang to kese tung gewang la se penangan Karbi lo charli asong tiripia me bendang lo atau dak Amri aro asong an chingrum se alang tuman penangan bidisori pikang lo lasi ning depar piklo pini pana bangke ladaka laso angkang hari so ejang osomar tumedang lo api putul manta un ana bangke amena osomar phan osom de loje pathai kima bangke alang litum manat menta bidisori pitul polo pen celang don pokse litum ning depar piklo pini panke lapen iso nalam chening ri kang tung lo puelo pini dak Amri ang bang taladak do lapu bangke luar Amri pusi pukak lo mane ali pen hilu big big ladak
alipen hilu bibik atokan no arong si. Ladak masor tum penang arong tin na masor pi. Tebon sa irong baka masor ladak lugutan pugawi. Ladak masor tum lugutan di galia masor damat arong tinta inut baka panse ciklon pen suri ni pikang si lupatan bo. Amasor me pini ciklon thom plipen pini ani sini ni ang dokok pen an par gawi. Lasi laso area laso angkang long yong si school pi pusita amasor do pusita. Lahaya teacher tu apa nama alo than bang teman control dun thek thek lote lake school pi teacher pi ta level la sinili Karbi Anglong autonomous council tim Karbi Anglong kiya pon khai tuliram rong hang pendang lo Karbi education department ye makai sar research ok bi pendang lo alang teman chonengri la puhelo nang litum la nil tu malom amasor tuma phan un ana bangke nang tum nang lang dunra class nang padu verji phan nang tum nang lang dun sote me parji lapen hala high school meaning budi undang lok ni tum school authority phanda batai pachini lo tebon ta pinita la hai masor tuman dak action nang ken non ta be kasin dia alang tuman choneri parpik rabjin pen laso nil tumang kang lor amria long ke dana teacher ta action gen dia phan lapen school nang phan gen dia phan nang tuman choneri parpik Ang kanang GME school BG pula sila bang so ME school ita itini kani. Oh ladak durong ME school long bang ladak bang ke durong lepen luar ambil long durong lepen terang nopor long ME school netum cengbong. Yang dum num jungjung bang kini tum rat pencing wajah dak school mening beti kan sini tum school hanbong. Nasi ning ke parpik lo ladak usumar ta untik abang ke Dong mukak town arlo kulat ahem kimi ke kimponji aphan long e ke sompon. Dong mukak municipal board ahin pen pater piponsi dong mukak ahi thiangkang arlo kulat ahem ki thir thip la pen chojor cholang anathu kengkam ka chojor kapaprang ponji aphan pura dong mukak municipal board ahin pen ke longpon atangka pen si puthot dong mukak ahi thi arlo RCC kulat ahem ke kimponji aphan long e sompon lo. Labang kulat ahem kimi kikim ponalong dong mukak municipal board chairman Prahalat Timung vice chairman Rebecca Ingtipi VDC chairman Rajesh Teron Lapen ward commissioner Sarlongki Ti Sopen Chenglok dong mukak municipal board along klembang phubang phiatum chetong dunsi ing samjin pen pachun pon Besong bangke nili tuntok buka municipal board laso revenue tangka pen si mahe laso nujok keluar ahem phapu panong si ini laso nujok kosong ponu. Kulat herkat tu kau ifantam nitum fix kila. Asyik mukuma tu nitum form collect ma bangkuan tu form ang thon gini. Laso ting besi kilong jige room nerkep si selam pon. Asyik room nerkep mo pon bang nerkep jige kilong ji. Form long si kami abang kilong du utami long lah betul. Asyik bang nerkep bang kilong ku. Ahem bang ingdeng kon tong pacado ning. Kupi kan bak ini kecisik pon do marasam. Kecisik pon do me. Mana balik hatu nang lilo pot, as nili tum mistri tu mana lah si jiji thana lah si ciklo jangan bong hok mana mitang beg nang jip walam si nili. Aku mistri tu tabang lamcang nang jipi itu ciklo jangan patang beg jip. Kopia kulat bang keno mati ni tum lason kulat biji buci ni bang hala kibi tum kopia kulat tu mah biji ni peri tum biji ni mate galamalo ni mate hon kejual dukan le lah bang. Like kulat kulat bi bang tu tum si cini ko. Kalau imam kandak polis. Baiklah. Terus